Jika seorang laki-laki akan menikah untuk mendapatkan seorang istri yang sempurna, walaupun dia akan temuinya kiamat berapa kali, tidak akan ketemu wanita yang diinginkannya. Naknya yang cantik, yang pinter, yang bagus, sempurna, dengar kata, kiamat tujuh kali dak bakal betemu. Kita ni pacak akor barang lah jadi. Yang kurang ditutupi, yang lebih ngenjuk tahu. Ya dak? Bini ngadoni gegodo, laki ngoreng ngako. Ngako dak? Ngako. Anak nangis, bini lagi cucian, nak jemuran, budak ni nak ngungsen, nak netek. Ya sudah, laki jemuran kan dak jadi soal. Jadi soal dak laki jemuran? Idak kan, kan selesai. Namanya saling nyempu. Oh, Ustaz dak lemak, Ustaz. Pakai nak nyemur kutang celano, kito laki. Lah kau maki, cuci jemur, bocor kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda, wa ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut." Sadaqallahu rasuluh. Segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita haturkan kehariban junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Semoga kita sekalian akan mendapatkan syafaat beliau kelak di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, yaqul, faslun, mujibatul ghusli sittatun. Ilajul hasyafati, ilajul hasyafati fil farji, wa khurujul maniyyi, wal haid wan nifas, wal wiladatu wal maut. Pelajaran sehari ni, Bapak Ibu, idak disampaikan ini pelajaran, nak disampaikan ngajari buayo berenang. Pecaknyo kito ni sudah tuo galo, tapi kadang-kadang kito jugo masih dak tahu. Sehinggo kito menganggap hal ini hal remeh. Padahal hal ini hal yang sangat penting, menyangkut hidup dan kehidupan kito, terutama di negeri akhirat, dan menyangkut dengan amal ibadah kito. Men awas-awasan duduk di luar ini, lah masuk umur galo. Cuman mungkin yang didapatkan dari pelajaran ini, sampaikan kepada anak cucung, sampaikan kepada anak mantu. Kalaupun yang disampaikan ini samakan dengan pelajaran, dan insya Allah, kalau mereka hidup pada masa, pada zaman hidup dalam keluarga yang islami, keluarga yang merhatikan agama, insya Allah tahu. Tapi yang dikhawatirkan ini, hidup dalam satu keluarga yang backgroundnyo, latar belakang kehidupan yang idak ado faham di agama. Jadi kadang-kadang dianggap suatu hal yang biaso-biaso be. Padahal ini barang yang harus diperhatikan dalam perjalanan sah dan tidaknyo amal seorang ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mujibatul ghusl sittatun. Ini masalah bab mandi wajib. Mandi ni ado duo, mandi ado tigo. Yo, jadi mandi ni ado tigo, mandi wajib, mandi sunat, mandi mubah. Mandi sunat itulah mandi yang ado sangkut menyangkut dengan satu ibadah. Macam misalnyo nak make ihram, kalu kito pergi haji atau umroh, nak ngenakkan ihram itu sunat mandi. Jadi, nak besabun, besabun lah, nak besampo, besampo lah, nak besikat gigi, nak make Rexona, nak make minyak kelonyo, nak make minyak keluran, basing lah, apo nak dikenakkan. Jangan sampe kagek ketiko dionyo make ihram dalam posisi yang idak lemak, meraso badan bauk, baru nak make pewangi badan, misal, atau dionyo panas, baru nak mandi, sehinggo dionyo harus make sabun. Jadi, sebelumnyo disunahkan mandi lah dokin. Nah, jadi, nak make ihram itu sunat, disunahke untuk mandi. Nawaitul ghusla lil ihram lillahi ta'ala. Sahajo ko mandi untuk make ihram karena Allah. Bahaso Arabnyo, bahaso kito be, sahajo ko mandi nak make ihram. Sudah. Atau nawaitul ghusla lil ihrami rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Di kamar mandi dio semayang duo rakaat. Nawaitul ghusla lil ihrami lillahi ta'ala. Sajo ku mandi untuk ihram. Ngapo nak rak'ataini tu? Sudah tu kito nak pergi ngelontar. Ini banyak wong haji pergi ngelontar idak mandi, sunat mandi tu. Pergi ngelontar sunat mandi. Hari Jumat nak solat Jumat sunat mandi. Oi Ustaz, laki keno begawe, mano kodak nak mandi. Mandi pagi tu. Mandi nak begawe tu niatlah mandi Jumat. Jadi hari Jumat tinggal pergi bae. Jadi pagi Jumat mandi tu niatlah mandi Jumat. Ye, setelah mandi wajib. Misalnyo ado junub semalam, mandilah wajib, sudah lah yakin rato, niat pulo mandi Jumat. Yang paling bagus mandi solat Jumat itu waktunyo yang deket nak ngancap ke solat. Jadi badan tu seger. Bauk badan tu jugo idak ado ngeluarkan bauk yang dak lemak. Hari panas, AC katik, kipas angin mati. Sesek napas. Ya, oh, rami masjid tu rami. Dak, mako tu Islam tu bagus. Nak pergi sunat make minyak wangi, mandi dokin. Ye, nah. Ibu idak solat Jumat, idak wajib. Tapi kalu ado hari Jumat, wong tino melok solat Jumat, boleh pilih. Orang yang tidak diwajibkan solat Jumat itu, jikalau dio ngelakuke Jumat, dio pilih. Dio nak ngelakuke Jumat atau nak ngelakuke Zohor, boleh galo. Kalu dio telah melakukan salah satu dari itu, maka lepaslah kewajiban solat dio. Misal contoh kito di Madinah, kito solat, melok solat Jumat. Dak usah Zohor lagi, dak apo-apo. Dengan catatan, ngerti dak hukumnyo? Terti dak caronyo tu? Tahu dak berapo rukun khutbah? Caro solatnyo mak mano? Dak tahu. Nah, berarti dak sah barang idak tahu. Muat kue dak tahu adonan. Jadi apo? Ha? Telok tigo, banyu seember. Buat becewo, encer bie mak koyo unto. Ha? Nah, jadi ado takeran. Berani muat kue tu ado takeran. Sekarang berani melok solat Jumat. Oh, ini hukumnyo. Tek, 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 tek. Kalu idak ado, sudah. Kareno wong betino idak sekuat hukum wajibnyo, idak sekuat wong lanang. Tapi zaman Kiai Bakar dulu, zaman Kiai Daud, di Masjid Merogan itu banyak betino melok solat. Zaman Kiai Daud, ana boleh khobar, ana idak nemoni di Merogan, banyak betino melok solat Jumat. Setelah zaman itu hilang, katik. Seandainya, misal umpamo, mak ini hari dikongkon, ramilah kamu dari kami. Ramilah betino. Betino, zikir jam 9, jam 7 lah rami Masjid Agung. Yang mimpin zikir tu masih ngopi. Yang nak mimpin zikir tu masih ngopi di rumah. Kamu lah beruntung kalu pergi sana. Bangso hukum salat Jumat tu jatuh wajib di betino. Umep. Pacak lanang buat pindang di rumah. Nah, maka tu hukumnyo tu idak wajib di betino, di lanang. Seandainyo terlaku di betino, sah. Cuman tadi ngerti dak hukumnyo? Kalu idak ngerti, nak ke Plaju naik mobil Kertopati, nak nyalahke sopir. Yang salah kan kito, kito nak Kertopati, ngapo naik mobil Plaju? Kalu kito idak ngerti, ngapo nak melok? Nah, nak salat Jumat. Walaupun betino tu tidak diwajibkan salat Jumat, berperanlah sebagai seorang istri paling tidak WA. Sayang, hari ini Jumat, mandi dulu. Jangan lupo sunat mandi sehari ini. Ha, ini kan zaman sayang. Teyang-yang, tesai-sai. Sai, lua, tolu, empat, nom, pitu. Eh? Ha. Omring. Tu namonyo bahaso RRC, Republik Rakyat Cakna. Dak. Sai di mano? Sudah mandi, Sai? Eh, alah kemanis ni. Nak mutah. Sai, sai, sai. Taroklah. Payolah, pengen nyebut sai, lajulah. Kendak dio bini-bini dio, laki-laki dio. Ingetkan. Yai, ini berarti lah punyo cucung. Yai, jangan lupo solat sehari Jumat. Make baju putih, mandi doket, minyak wangi. Paling idak bini tu ngingetkan tugas. Itulah namonyo hidup, kehidupan itu saling nyempurnokan. Waduh, uji wong-wong Arab itu ngomong dalam syair Arab, jika seorang laki-laki akan menikah untuk mendapatkan seorang istri yang sempurna, walaupun dia akan temuinyo kiamat berapa kali, tidak akan ketemu wanita yang diinginkannyo. Naknyo yang cantik, yang pinter, yang bagus, sempurno, denger kato, kiamat tujuh kali dak bakal betemu. Kito ni pacak akor barang lah jadi. Yang kurang ditutupi, yang lebih ngenjuk tau. Enak. Bini ngadoni gegodo, laki ngoreng ngako. Ngako dak? Ngako. Anak nangis, bini lagi cucian, nak jemuran, budak ni nak ngungsen, nak netek. Ya sudah, laki jemuran kan dak jadi soal. Jadi soal dak laki jemuran? Idak kan, kan selesai. Namonyo saling nyempu. Oh, Ustaz dak lemak, Ustaz. Makin nak nyemur kutang celano kito laki. Lah kau maki, cuci jemur pucuk kan. Nah, kadang-kadang bepikir itu nak segalonyo, nak ke dio kalu. Kelenjer ah. Dak mak itu, dak mak itu. Dak mak itu, dak. Ha, jadi pokoknyo pacak galo nak diejo. Jadi sampai kapan apo bini tadi balik solat Jumat tadi, tugasnyo ngingetke laki. Apolagi sunat mandi hari rayo. Pagi hari rayo sunat mandi. Sajo ku mandi untuk solat hari rayo. Sebutke be, hari rayo Idul Fitri, kagek hari rayo Idul Adha. Biar dio tu singkat, sajo ku mandi untuk solat Id, sudah, solat hari rayo. Sunat hukumnyo, itu namonyo mandi sunat. Abis mandike wong mati, Bilal, Bilal, tukang mandike wong meninggal, abis dionyo mandike tu, dionyo sunat mandi. Nawaitul ghusla ghasaltul mayyit. Sajo ku mandi setelah mandike wong meninggal. Jangan sampai dio dimandikan. Siapo nak mandikan? Ya mandi dewek. Ya. Nah, jadi kalu kito wong lanang ni mikul wong mati, mikul. Dalam hadis, kalu kito mikul wong meninggal, baliknyo sunat ngambek wuduk. Kalu kito mandike wong meninggal, sunatnyo mandi pulo. Itu. Nah, jadi itu yang termasuk bagian di antaro yang sunat. Masih ado lagi yang sunat, ye. Nah, Keduo, mandi yang hukumnyo tadi hukum sunat, artinyo kito ngawikenyo boleh pahalo. Ado yang mandi, mandi mubah. Mandi mubah itu, itulah mandi kito sehari-sehari ni. Arti mandi mubah tu digaweke jadi, dak digaweke dak apo-apo. Dak jadi soal. Nah, nak mandi sudah urusan kamu. Nah, ngapo? Badan-badan kito. Taroklah mambu, bau. Wong ngatoi kito, idak ngatoi wong. Jadi hukum mandi biaso ini hukumnyo mubah. Boleh bae nak mandi-mandi, dak apo-apo. Cuman kalu mandi Jumat tadi tu agak serem dikit kalimatnyo. Macem mandi wajib. Jadi, macem-macem mandi wajib itu, bahaso macem mandi wajib tu bukannyo jadi hukumnyo wajib niat, dak ado. Jadi, rapinyo, ratonyo mandi untuk solat Jumat itu diusahakan serapi serato mandi wajib. Banyungnyo. Islam ni dak ado nyingok sabun. Islam idak nyingok sampo. Rato campak banyungnyo itu samo dengan rapinyo dengan mandi wajib untuk mandi Jumat tadi. Cuman di masyarakat ini bae, kapan mandi, habis becampur, atau habis junub, atau habis dionyo haid, nipas, mandinyo tu segalo macem dicacap galo. Besampo, behini. Ngapo? Mandi, bekeramas bahasonyo tu dak. Islam tu idak ado nyingok sabun dengan sampo, Ibu. Yang dijingok kesempurnaan nyampaknyo banyung ke badan itu bae. Ye? Nah, jadi sudah tu jangan pulo ketahuan gino, namonyo kito ni punyo anak bujang gadis. Jangan kejingokan gino rasan tu. Giliran habis campur, rambut lecep nian basah. Kadang besok idak, bingung budak, ngapolah mak ni kadang basah, kadang idak. Bingung. Iyo. Ye? Nah, jadi samo ke bae lah. Junub basah, dak junub basah, ngebasah ke lah galo dak. Jadi dak ado bingsal mantu tu. Dak lemak ke mantu ngoceh, "Ya Allah, mak kau ni begoyo pulo, kito begoyo tadi." Barang ado namo. Mandi sunat yang tadi, mandi mubah. Sekarang masuk pelajaran mujibatul ghusl. Ado mandi itu wajib. Mandi itu ado duo. Ado mandi wajib, ado wajib mandi. Ado mandi wajib, ado wajib mandi. Ha. Mujibatul ghusl, penyebab mandi wajib itu, jadi kalu terjadi salah satu dari yang akan disebut ini, berarti dionyo harus melakukan mandi wajib. Kalu dio idak lakukan mandi wajib, berarti dionyo ado junub selamo-lamonyo. Ado jugo yang dionyo mandi, tapi tetep junub, itulah wong sodomi. Wong yang sodomi tu wong yang lanang samo lanang, betino samo betino itu nah. Mahap ngomong ngeluarkan sperma. Mahap ngomong ado raso yang keluar nikmat. Dari perlakuan itu, ado yang keluar raso nikmat, cairan yang keluar dio raso nikmat, itu namonyo sperma. Akhirnyo dio junub. Punyo hadas. Nak nyawab hati kamu tu. Hadas, hadas. Pikiran kamu tadi hati. Hadas. Iyo, junub, hadas. Nah, wong yang sodomi, wong yang ngelakukan lanang samo lanang, ngeluarkan spermanyo, air maninyo, betino samo betino, main perekan. Biarlah mak itulah, jadi jelas nah, sudah. Lah gerem, Bu, gerem. Ya Allah, Bu, pegel, pegel, pegel nian. Bukan ngapo, Bu. Di Palembang ini me sudah ratusan apo. Kemarin ado berita di WhatsApp, daftar jumlah gay, homoseksual, lesbian. Di Padang banyak, Jawa Barat banyak, di Prabumulih banyak. Ado galo. Apolah perasaan. Itu nah di WhatsApp masuk. Mati di kebon, lagi bemain dengan bencong. Umur 58 tahun yang mati tu, wak itu. Apolah perasaan wak itu. Iyo, kalu memang mahap ngomong katek bini atau bini lah nandak lagi diajak campur, bebini. Halal. Halal dak? Halal dan Allah ridha. Barang yang diharamkan dihalalkan, yang dihalalkan diharamkan. Wal iyadzu billah. Astagfirullahalazim. Kemanolah nak diomongkan ini? Wong yang ngeluarkan sperma lanang dengan lanang, apo ji Nabi? "Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin, faqtulul fa'il wal maf'ul bih." Rawahu Ibnu Majah. Jikalau kamu, barang siapo, kamu mendapatkan orang yang melakukan amal seperti kaum Nabi Allah Lut, umat Nabi Lut, faqtulu, bunuh mereka. Al-fa'il wal maf'ul, baik yang mensodomi atau yang disodomi, bunuhlah galo duo-duo. Hadis ini rawahu Ibnu Majah. "Inni akhwafu ma akhafu ala ummati qaumi Lut." Sesungguhnyo yang paling kutakuti dari yang kutakuti, kata Nabi, umatku terjerumus dalam perbuatan kaum Nabi Allah Lut. Kito ni khawatir, kito ni punyo anak bujang, punyo anak gadis, punyo pucung, nyo ponaan, wal iyadzu billah. Nah, ini ni salah satu penyebab turunnyo azab. Lah diomongkan Jumat yang sudah. Tu nah, Bu, bungkas bangkis di Palu itu. Tadi nak sembahyang Jumat tadi dikirim wong di WhatsApp video. Jadi di tempat, akan ado satu kampung di Palu itu, Bu, ilang. Melesek. Ditegak oleh bumi. Ilang nian teko bakul. Wisep, masuk ke bawah. Ilang, gedong ilang, rumah, oh, ilang galo. Teko wong ilang. Nih, ado tedengar suaro budak nangis. Didengar-dengar oleh wong kampung, dicari, Bu, ketemu. Ado budaknyo. Ado tadi di videonyo di WhatsApp. Kecik budaknyo, gemuk, butak. Nah, ngongok-ngongok. Mungkin, Ibu, digawak oleh empasan ombak itu di kampung mano be. Misal mahap ngomong, apo wong jarak 5 meter, apo 5 kilo, apo, kito kan dak tahu arah-arah sano anak siapo. Tegawak, tebabit ombak mungkin. Jadi dak katek yang kenal wong yang nemuke budak ini. Kemano umak bapak dak tahu. Nangis dio tadi. No, tanahan galo. Nak mandike dio dengan banyu lagi dak katek. Sangkin di Palu itu Allah angkat nikmat. Ini gawe budak-budak dak bener. Apo dak darah ni naik 3 kilan pucuk palak ni. Lah kalu macam ini mak mano, Yan? Kito yang bener ni jadi kero galo, Cek. "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Hati-hati, kata Allah, dengan azab yang Allah turunkan gara-gara wong maksiat. Bukan cuman wong itu bae, tapi yang ado di sekitarnyo keno galo. Ngoreng iwak balur sikok rumah, mambus meringut sekampung anget. Nyawa iwak siapo nah? Nginjuk idak. Jam 9 lah lapar, dah makan be lah. Ngapo? Alah, kelemak iwak balur ini. Ya Allah, iwak balur mano ini? Padahal balur bulu ayam. Nah, mak itulah kiro-kiro maksiat. Si sodomi ni tadi, apo azabnyo, dosonyo? Kalu dio idak taubat sampe hari kiamat ngawak junub. Ana pernah baco satu riwayat, wong yang sekali ngeluarkan sperma dengan caro macam itu, lanang dengan lanang, tino samo tino, tujuh ikok kumpulkan laut terbesak di dunio dak terangkat junubnyo. Mandi wajibnyo idak terangkat tujuh laut. Laut ini sungi. Yang kito punyo sungi, sungi tai, sungi kangkang. Kito ni bae rai tambeng. Mano, Cek? Laut. Rai tambeng. Mano ado kito ni laut, laut mano? Yo sungi, bukan laut. Man kito ni maulud mano, Cek? Balik ke laut dulu. Ke laut mano? Lampung sano apo? Tujuh laut besak. Idak terangkat. Nah, bukan sungi. Ini ladas be, nah, dianggapnyo biaso bae. Pakai nangis pulo. Minta dihargoi, minta diapokan. Kami ada bagian. Allah, oh, ada anak mutar, nah, nah. Pakai ada kiriman video pulo, no. Nyambut ceweknyo apo cowoknyo di bandara, eh. Ada yang video itu. Pakai kembang tu. Celana pendek, buntel gemuk itu. Ada video itu. Ngenjok cincin, ngenakke cincin. Allahu Akbar kabira. Beciuman. La haula wala quwata illa billah. Apolah perasaan budak itu. Parak rai ku cenelang anak palaknyo. Ai. Ngelodok nian ati ni. Bukan ngapo, bukan ngelodok macam mano, Bu. Ado jugo yang WA, WA, SMS tu ado. "Pak Ustaz, aku nak nanyo, Pak Ustaz, eh. Mak mano lah, Pak Ustaz, caro menyembuhkan kalu kito ni senang samo-samo jenis?" Jiku, yo, cari kesibukan. Iyo, Ustaz, waktu sibuk, waktu dak sibuk teringat pulo. Nah, mak bener pulo, masuk akal. Barang tu diamba-amba. Jadi dio. Mako tu nak hati-hati nian, ya Allah. Itu ibu, lesbi samo homo ini nular, Ibu. Penyakit nular. Yang keno ini bukan cuman budak. Tuo bangko mambu berapo kan lagi ado keno. Tahu mak mano perasaannyo. Minta kato ke lanang tiap bulan, datang bulan. Mano mimisan terus ni? Dikatokan dio betino, dak kalu datang bulan. Beselayer pulo, ado di YouTube itu. Pernikahan sama jenis. Beselayer. Jadi malam tu ado wong nanyo, "Ustaz, siapo ketipnyo?" Nantak kau ji. Masuk akal jugo wong tu nanyo ketipnyo siapo. Jiku kali wong dio jugo ketip. Enak. Ketip lah banci pulo. Hadirin, hadirat. Kita akan menikahkan Rizka dan Rizky. Astagfirullahalazim, ya Allah, selamatkelah anak cucu kami. Selamatkelah dari galo macam, Bu, kalu ado di kampung usir-usirlah, pak parak rumah. Aku makonyo tu lah, Ustaz, anakku nak bejilbab dak kenjuk tu. Aku dak kenjuk nian, Ustaz, anakku jilbab, biarlah kiai nak marah-marah lah. Rupo lanang. Iyo, kapan tiap bulan jilbab ilang sikok, ilang, ilang sikok. Kapan nyingok dio ngenakkenyo. Lemak lah itu, cek, cek punyo jilbab anak make, ya Allah, jauh kesian ke Nabi nyo, janganlah make model mak itu. Astagfirullahalazim, ya Tuhan Rabbi. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim.